Di masakbayan. Naliday ka manin ang nakakita ka da William Canvi na ang nagkuyog balasang ko. Wen nga rod na. Api nga ta masaksak na no makitang ida nga kuyong. Awatan ti sitwasyon. Nga iso dati na ikari iti tunggal maysa balasang ko. Wen mat na. Ngam, kaslakit may gagagara ang makitang ida nga kuyog. Naragsak ni Vina no makitang ida. Nakakitaam ka na kwada aya. Iti may sa parke na. Diyak man amon. Manipod na nga idi ni William dito'y kantin. Diyak malipatan tilangan. Idi kwan. Inasit gan ni Vina ang kasla iso pa yan tinangaram ka ni William. Ay, ikagumaam apunasan day taarik nam ka ni William, anak ko. Ikagumaak na. Saan ka di nga umadalin ti panakay destino iti sa balay isla, anak? Wan, mami. Madanagan ako na sinon to ti kadwayo iti balay. Inton maibaon kami ti gubatan iti sa baling isla. Agad-adal mo't nagiti kakasinsin mo. Saan da makaumay iti balay? Padasak ti agdamag dita. No asino ti maya tamang kadwa kada kayo iti balay, mami. Sige man nga ron, anak. Ura ikakto iti kwartana. Basta tulungan lang ang damos iti balay. Kan saan ko man naibilang makatulong. Nasaysayaat mo't lang ko man no kabagyan tayo ti kadwayo dito, mami. Wan nga ron. Wan kayam. Mabayag kayo nga tayo iti papanan nyo, anak. Depende iti sitwasyon. No adda kami ni Jai. Saan kami abas na makaawin? Sapay adanag ko na dead spot kano iti papananming area. Awan signal. Tamag ka o mapan kano gayam dagiti soldado ayan ti gubatan. Iso ka nung matimbaga ti opisyal da, tatang. Nasken nga kalaysa kayo pa'y sakbay amapan. Ang mga nada makita na iji asabali a babae, katsukatan na ka. Day tatibagak to kin ni William nanang. Ibagak mo ang kalaysa kami. Sakbay amapan ijay gubatan. Rumbang laeng. Kasanaw no ata mapasama ken kwa na ijay. Makigubat ti papananda ijay. Ay, anya nga iti maalam nukas pangarigan ada mapasamak ken kwa na ijay. Angem nagkalaysa kayo. Ado ti pribilehyo a maalam. Ta asawa nakakat na ron. Dakil ti maala ti asawa ti soldado no ata mapasama ken kwa na ijay gubatan. Alukuyat nagkalaysa kami. Sakbay amapan, tatang. Sayang ti pensyon na kuma. Nadama pasamak kan kwa na ijay. Ay, anak. Masapol nga aramatang matiutat mo. Tapno saan kantong agregat? Dakkel ti sweldo ni William. Tamaysan nga opisyal. Kindawa kasaan mo pa nga ikalay sa ni Vina. Sakbay ang mapantay dya gubatan, bro. Apay ka di, bro. Saan mo ka di akursunada ni Vina para kanya? Karubak idi Davina. At dadagiti banag akayat ko amaamwa. Sakbay nga ikalay sa. At dan sakit amo may papaniti pamilya na, bro. Sa maysa. Saan mo pa yung unay nga amaammo dagiti dadakkel na? Sa bagay, may mayat sa ngagpaiso. No itantan mi pa iti plano mi ngagkasa. Una, uray bagam kan kuan. Ngayon to nagsubli tayo sa kayo agkalaysa. Oray mat kati ni mami. Di na pa'y nakita ni Vina. Saan ko ngamin ngayon pasyar pa'y ni Vina di balay? Isu amay mayat no amumpay amin dagiti may mga. Nagkita kayo lang idi na idistino tayo iti apagbit iti asidag ti pagadalan da. Oh, Jerry, sika ka di dayta? Asino ka kadiitayan, mano? Kasla. Di mo ko na ngagkabaw ka. Ubing kapay. Ang malagip kon. Manong Ronnie? Kung ako na
Ano talaga adina kung malagip? Sim mabali ka matngamin, Manong. May saka na soldado? Naka-uniforme ka, iti uniforme ti soldado. Wen. Ay na. Balasitan ka lang, hindi pimanawak iti lugar tayo. Ita. Adda ka mat dito yung syudad. Pimanaw kami mat iti syudad a lugar tayo, iti natay ni Nanang. Idi kwan, imalis kami man nandito'y nakasarakan ni Nanang iti trabaho na. Kastagaya. Anyang iti trabaho na. Agluto kan aglako iti may sa akantin iti asidag ti pagadalan. Aguray ka. Iti kasta nga itsura. Ada siguro ang putot mo, Manong. Ha? Anya putot. Sikaman. Awan pa'y asawa. Awan pa'y, Manong? Nagsingpat ka no awan pa'y? Kat mo ti soldado ka no kat babaero. Oh? Saan mat nasingpet to'y manong mo. Malagip yung kadipay ti anak ti kasinsinyo ani Ronnie, nang? Teka di anak ni Insansyon, tidakda ka matang. Wenang, nagsabat kami ija tiyendaan. May sabat gaya man na soldado. Kasano ti pa nakaammo mamaysa na soldado? Naka-uniforme di nagsabat kami, nang. Dakil ti nagbaliwan na. Diyak pa'y nabigbig no di nakinasao. Manipod na panda iti lugar ti Amada. Ay, diya ko nakitkita ida nga agina. Dakil ti nagbaliwan na, nang. Awisag ko mga umay dito'y kantin. Ngam agdardaras na. Taat na kano papananda kadagiti kakadwana. Adan tulad pa nagkita mi iti dayjay nga ubi. Masiguradok asaan yung tumot ang mabigbig, nang. Dakil talaga tinagbaliwan na. Oh, nakaisem ka mat asubungat, bro. Manin sa na na. Agmay saka nga umis-isem. Maragsakan na klaeng. Tanasaban ko ti kabagya. Anabayag adyak nakikita. Agasa. Ibumbaga nakikding nga amangan mo at putot ko. Ay, dahil takit di ah. No adang agpay sa putot mo itiruar, bro. Ha? Sigamot bro. Kasano pumangay nga adda putot ko. Kat no nagsingpeta. Ah, masingkot ka ay. Kamamok ah. Di ka man mat bro. Agpada kayo lang iti kapitwa ka ni Cherry. Cherry ka rin, tinagang tinangibaga nga adda putot mo. Wen. Nasingpet day di akapitwak. Nagasa ti makatumpong kankwana. Nasingpat ko naman takapidwam kat nga ron. Saan man. Basta. Nasingpet day jay. Sana balik. Amok to ka. Sisa, kwarta man dita. At pag nami kadagiti kakadwa, naging mawan kwartak. Ay, no iti palutan manan ti papananyaw. Sigurado manan nga itayab ti manok ti kakaiso na amaiggamam a kwarta. Di ka man mangbuisit. Di kami pala nakadandanon iti papanan may agsao ka iti kasta. Kanya nga itayab. Ay, saan kit din? Di kakaiso na naglakwak itinatnatang. Linibas mo kay nala. Mangtid ka no saan. Ha, pagpuunak lang itinatang nga ilakok tinabatay. Anya nga iti pagganansya no alaam tinabatay. Ala, mangirwar ka kit dain. Sige, tayo nakagpanlays. Ay, pimanaw kit din. Ay, kartingak mati pumanaw. Inakagatang itinatang nga isursur ko. Ay, alaan naman ang tipuunak. Sisa! Ayan maun! Ayan tayo bagbaga! Sisa! Ayan mau! Apay ka di tatang. Nay, Awawagan nyo ni Nanang kat pimanaw mutan. Ah. Napanaggatang iti isursur na anatang iti kabalbalayan. ay sinalbag tayo dyan nga inam. Kunak nga ikanak iti kwarta pagpunak ta mapanak makipalot. Naibaga na itay kanya, abasit ka no ti kwarta na. Tain nalayo ka no ti daduma. Salpag tayo dyan babae ah. Oy, Bina, makiasawa ka man kid din iti kaayan-ayat mo a soldado. Tapno maikanak mat iti kwarta. No itad nanto kanyak ti sweldo na, mapadasak mat ti makaigam iti nawadwad bas ti kwarta.
Isungarod nga agawaam ti aggunay. Dagdagam nga kasar kayaw. Di nakmat siguro imunan at danton kwarta. Kaano ta ka di ngagkalaysa? Ang mga nuinton mapan ka iti papanan nyo, kat isukat na iti babae ijay. Gubatan ti papanan mi. Sana mapanagbirok iti babae ti papanan kijay. At dala tamat babae ijay madanagan na William. Vina, kidawag ko matinan anaya panagdalag mo kanya ko. Sana nagbirok iti babae panagtuman. Ikarim asyak laang. Ikarik, si kalang ti babae iti biyag ko. Kasta ka kumamat kanya. Kidawag ka diti panangikalaysam kanya. No saan ka nga ayatan? Ay ayatan ka unay, William. Ay ayatin ka unay. Kaya't kung may saganaan ti panagkalaysa ta. Kaya't ko anasaya ti masakbayan ti bangunan ta ang pamilya. At dan sa order manipod headquarters nga ipapantayo di gubatan, bro. Inton umay alawas ka no, bro. Agsagana tayon. Tano ibagada ang mapantayon. Intayon iti airport. Una. Huwag gayam. Di damdamagan. Noon ta kabagyak nga gyan iti balayo. Pasensyakan. Ako di makita. Padasak man gayam nga ibaga ka ni Vina. No kayat na timangkadkadwa ka ni Mami iti balay mi bayad ti kawan ko. Impashare mo ka din ni Bina iti balayo. Saan pa eh? At the meeting place mi no kita kami. Kasta gayam. Kat, namin ano ka matanapan iti balay da? Namin anon? Ngam tiyak maranaan dagiti dadakkel na. Takanayon naman nga aman. Nagkita ka din da Bina kan Mami mo. Saan pa eh, bro? Mayat ka din ti soldadaw nga kalaysa kayaw. Isaganaan na kanupay ti para iti kalaysa. Kan tinasaya at amasakbayan ti bangunan na pamilya, tang. Aniya, nagbayagan nga Kaano na kang ikan nga iti kwarta no kasta timbagana. Narigat mat no pilitan. Takuna na nga ikakano itinaan-anay apanag ka na. Ay, nagginad mo tayo soldadaw. Di ko masuldado kat naalibtak nga gunggunay. Sana kasta nagginad. Suron kom? Imbaga namat nga apaman asumang pedda, kat iso ti panagkalay sa amin. Kasano, no di na malasatan dagiti bala no makikubad. Ano yan? Nadagsantirik nak apumanaw. No awan kadwayo diti balay, Mami. Imbag pa idi, taas idaglang ti headquarters mi. Mabalin ko ti kanayo namang pasyar kada kayo dito eh. Narigat mo't, no basta mangala ka dita ti saan taunay nga am mo, anak. Amang ano pagkaramidan nak iti madi. Sa bagay, at nakalintigan niyo, Mami. Anyang tatyaramidan tayo. No awan ti makita, saan ang haning agmaymay sa amon. Kabaanak mo't, anak ko. At na panunod ko. Lumayat kayo. Kan lumayat ti tao na panunod ko akadwayo. Anya ka di dayta, anak ko. Kan asino tinapanunot mo akadwak ditoy. Padasag akasarita ni Vina. Ay so ti kadwayo dito balay, Mami. Vina ko nam anak. Ti kayan-ayan mo. Wan, Mami. Iso ti napanunod ko akadwayo dito balay bayat ti kawan ko. Anda ka di nakasarita makadwa ni Mamim no pumanaw ka? Kasaritak ni Vina no kayat na nga isupay lang ti kadwa ni Mami. Into nawanak, bro. Kat, mayat ni Mamim ani Bina ti kadwana? Saan pa yung nakadesisyon? Panunutan na kanupay. Mayat natadayta na panunod mo, bro. Saan mat siguro pag-aramidan ni Vina iti dakas ni Mami? Kastamat ni Mami. Di namat pag-aramidan ni Vina iti dakas. Kaslama di, bro. No siya ka, kat kasla sa anak nga umanugot. Ang, adda ka na kayo dayta, bro. Nakaikad din kayo ka din, Mami. Wan anak, ngam iti may sa kondisyon. Anya na ita kondisyon? Kaya't ko ang makilatis no maikarimatlaan kan ka ti kayan-ayat mo.
Kasano, ti panang kilatis yo. Saan mo nga ibagbaga ka ni Vina asyak ti ina? Ibagam akabagyan nak, kat caretaker klaon dito. Saan kaya maawatan ah? Apay ko mga ibagak caretaker kayo. Dahil ti kayat ko anak, kat babaan iti kasta maramid, maamwa no maikarin ni Vina ken ka. Vina, kaya't kung inton mapanak iti sa bala paglinyan. Agyan ka kumay di balay. Ha? Agyanak ijay balayo? Idinto tawan ka mat ijay? Adamat ti caretaker ka to, Mijay. Sika ti mangkita iti balay kan ti caretaker. Pauitan kay ti allowance mo iti binulan. Kabayatan ti kaagdam iti balay ko. Adda ngamin napanan ni Mami. Agkatunusan to nga ta dagiti dua. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serya tayo talawas ana pa maikari. Dito'y drama tayo, di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsabot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 ganda ito yung estasyon. Agyaman kami itingkay panang taraban. Di Masakbayan. Ti napalabas tapno maamuan ti ina ni William no maikari ni Vina iti anak na. Kinig daw na kan ni William nga agpamarang da ito ay kas caretaker. Numapan ni Vina, ijay balayda. Iti sabali abangir, agayat iti nalimot ni Jerry kan ni William. Iti may sangal daw, kinasarita ni William ni Vina. Papagayam, denggan tituloy ta serya tayo italawas ang napauluhan. Maikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ha? Agyanak ijay balayo? Idinto tawan ka mat ijay? Adamat ti caretaker ka to, Mijay. Sika ti mangkita iti balay kan ti caretaker. Pauitan kay ti allowance mo iti binulan. Kabayatan ti kaadam iti balay ko. Adda ngamin napanan ni Mami. Ipauitan nak iti allowance ko nang? Well, agdesisyon ka. Tadandani kamin mapan iti abroad nga ayan ti gubat. Ha? Sige. Umanugot ak nga agyan ijay balayo. Kabayatan nga awan ka. Ngam inton sumampat ka. Agkalaysatan. Agyaman ka. Ala, in ka nga ron isagana ti kayat mo nga itugot iti papan mo iti balay. Tas sukuran ka inton malam. Itulod nak pa ijay balay mi Pasensyahan. Ngam inawagan nak ni nga atong opisyal. Naira na ngamin anakita ka dito dalan kung agturong ijay. Umay nak nga ron sukunan inton malam, ha? Nakarupot kayo matatang. Papanan nyo ka di manan. Apay adamagam, adda ka di maitid mo kanyak akwarta. Jack pa'y naawat ti ko na ni William nga allowance. Ada ka di pakitang danan nyo? Tapumanaw kayo manan? Inak nga rod agbiraw, parang adda paki-ekstraan kadagiti kakatuwang. Adya ko nam. Allowance ko nam samay. Imbaga ni William nga inton makapan iti abroad, siya kano ti mangkita iti balay na. Pauitan na kano iti allowance ko, tatang. Ayan ti balayda. Nakapan ka ni Jai. Saan pa ay tatang? Ngam, agawat akto iti kwarta. Apaman nga agyanak iti balay na. Ay nagsaya atin ngay. Nagparanod kami ano agawan ka. Mangisagana akano iti gamit ko. Tao may naksukunan dito'y balay, inton mala. Inaksukuran ni Vina, Mami. At dan kadwayo dito inton malam. Tay kunakon, agpamarang ka asana siya ti inam, tapno maamuak no maikarikan ka ni Vina, wano saan. Parag ko nakat may kari, Mami. Saan kayo nagdanag may papankin ko, ana? At na nagtulagan na saan ka di anak.
Tumpalam ti tulagan, no di mo kayat nga ibabawik. Ha? Wan man langan, apo caretaker, matungpal ti bilin nyo. Pagpilyam tulatan no sumangpet, no anya ti kayat na apagyanan na kwarto. Wan, apo caretaker. Nasaya at unay, Sir Soldado, tanag kinaawatan ta. Anya ti kunam, bro. Sukunam ni Bina, taipan mo di balayo. Imanugot ka din ni mamim? Wan, iti may sa kondisyon. Anya day ta kondisyon? Pagparangag kano a caretaker ni mami, hindi bukod mi abalay. Saan ko ang matukod no anya ti kayat ni mamim ang mapasamak? Tapaya kayat nangagpamara nga kaskerte nga. Pinagustuak lang ni mami. Tapno sa anak nga agdandanag no agmay-may santun iti balay. Numaban ka di balay Davina, mapanak man mo't nga rod di ayan ti kantin da cherry. Ambom ti ayan ti kantinda. Wan, asidag ka no iti pagadalan. At ang agpaiso kantin, iti asidag ti pagadalan. Naibaw unak na minsan iti dadya banda. Amangan no nang nanganak pa'y kentin, iti nasao a kantin. Manong Ronnie, nasurutam timbagak nga ayan ti kantin mi kaninanang. Mayat mat gayam ti ayan ti kantin. Bumaknang kayo, taado ti estudyante nga o may mangan ditoy. Nanang! Adda dito'y ni Manong Ronnie! Umayan, anak. Si kapatid day tabarog. Agpaiso ti kuna ni Jerry. Ang nagbaliw ti langam. At dati maar, saan ka di anti? Uwanan, tapno di mo mat ko na. Kat, kumusta ka ngay barog? Ay, inabaya ka saan ka nakikita. Isungarod nga umayak agpakita, anti. Ay, mayat siguro ti sasaad makas may sa soldado o barog. Mayat ama di, anti. Ah, Umay ko ibaga. Adandani kami mapan ije ayan ti pagilyan nga gugubat. ha? Maibaon kami ije, anti. Ay. Iipanda kayo ije pagilyan nga gugubat. Saan ka diya mabalin nga kitakit kayo? Tabala matiin kay sarang tanijay. Saan matkid di ada kami ti maisang iti pinaltugan, anti. Ano ti mabalin mi amay tulong ijay. Ay, Diyos ama nag-aasay. Ay, kaslaing kay agsabakan patay no kasta. Mano ka no ti ipawit ni William ken ka no agbantay ka ijabalayda. Saan namat ngayon baga nang? Nauna akmat ngamin tinagbain. Jakon din namang. Ikapay la. Maibagak anagasak ka. Tanakatumpong ka iti soldado, anak ko. Isungarod na ingka gumaak tinangya si dag iti bagbagikan ko na. Kasta, anak ko. Usarab ti utak mo. Ay, kita anak ajak inusar ti utak ko. Ay, agrig-rig atak ita iti na ni tatang mo. Puso ti inusar ko. Saan kat nga utak? Agbabawi kayo kadi anak ki asawa kini tatang, nanang? Ay, dep-dep pa ti panagbabawig. No kasla ko makawaws ang mabalin asukatan. Anyaman nga oras kat inaramid ko. Ha? Unay daytan, nanang? Kas makita mo. Anya ngay kumati pa kairanudak ken kuana. Ay, kasla siya kimang bibiyag ken kuana. Taan anumot nga agbalog ti ubrana. At dapay bisyo na. Nakasagana ka din, Vina? Mapanta ka din? Saan ka kadin nga umunag dito balay, William? Saan ay? Imanugot ka din dagiti dadakkel mo. Nga umay kaagbantay iti balay, bayat ti kawan ko. Apay ko maadi daw manukot. Kat ko namat nga ipawitan nakto iti allowance. Nasayat nga rin no kasta. Mapanta nga rodan. Adda ka di ijay balay ti kunam akirti kayo. Adda. Imbagla akad ka dom ijay na awana. Amo na ka din ang mapanak mat ijay balay yo? Amo na. Tayo man ko ken ko ana, sakbay ngayon bagaken ka.
Balasang ka di pa jay kunam a caretaker. Ha? May sa abalo. Abay nga so ti pagsaritaan ta. Intakit di lumugan ng tamapantan. Nakadanon tan. Ala, dumsagtan. Siya akong ti mangawit itibag mo. Nagdakkel matgayam ti balay. Ay na, nagkasat akon. No balay kong tuwid ditoy. Apayan ay kulang ka. At ka di parikot. Ah? Awan, William. Sige, intang arudan. At daninanang a caretaker dita unang. Nanang, tiawag mo iti caretaker yun. Dagas ka di? Alangan nga awagak laptan ni tinagan na. Nabayag ka din day ta caretaker yun. Uping pa idi, ison tiyayak. Iso tinang padakkel kanya. Ne, ada kayo matgaya man, sir. Magsaganak iti meriendayo. Agyaman ako na nanang. Nagpintasan daw nagtibalita. Madlaw amak ng da. Balay kong tumatay ito. Ita pa iti kusina. Tapos saanan nga yag ni nanang dito iti merienda. Kaasiman. Ah? Sige. Kaslari na tibiyang ko dito eh. At daw pa'y mga isagana iti merienda. Nagmayatan na biyang. Apaya ka na yun ka amay kulay. Kasla tayo bagbagan. Ah? Ay, kuha, raamaklaan mo't di unag ti balay. Nagpipintas dagiti paintings kadagiti diding. Magusto akitaan. Agyaman tama gustom na iti paintings apili ni mami. Iso tinanggatan ka na kita. Nasa matgayam iti paintings. Saan ka di anangina dagita paintings? Ambok man ka ni mami. Ada na timpla adyos dito, sir. No kaya tiyo mo ti soft drinks, adaman. Kumporme, no anya ti kaya tiyo. Sumango kayo matinanan. Agigitan tayong agmerinda. Ay, kalkalpas ko laang anag merienda, sakbay asimbangpet kayo, sir. Agtugawak laang dito'y asidag. Makamu kayo nga rod, nung nalpas kayo na kunayo. Ay, sige laang, sir. Agmerienda kayo. Ada laang dito, inod na may masapon niyo. Agyaman kami nanan. Inak isuro ti pagpilyam na kwarto. Ang pili ako nang kumpormilat na ditan. Sana mabalin na kung formilatan. Inkag pili, sa ikabil ko tibag mo iti mapilim na kwarto. Sige, mapantaman lang. Inka, tapos mabalin mo tagin na kalpasan na makapili ka. Intang arudan. Ay, kas lalaban mo ka. Kaya't kuntagin na. Gusto ka ti atap ko, akayat mo tagin na. Pinanawan na latan tinagmeryendaan da. Madlaw akas lamabisin, isungado tikinan na. Ay, nakman la idalima na kay tiplato kada baso nga inosanda. Nadlaw ko arawot kalisato na itakit. Rumbag ko mga itarimaan na pa'y tinanganan na sakbay a pinanawan na. Ay, sansamot anasaya at tinapili ti anak ko. Nakmalay tarimaanan na. Imbes nga da katulong ko dito'y. Saan ba't? Tananayunan lakat garod ti trabaho. Dagita talo ako kwarto ti pagpilya. Katamnat na kita, tagpili ka. Anda pa si Taramida kiti kwarto. Agsubliak tumutlahe. O sige. Ay, lukatakman na ito ang kwarto. Takita ang tunan niya. Nalawagan na pintas. Dakkel ti katre, kan dakkel matya parador. Nagmayadan na ito. Isang ti pilya. Arig na lawlawang ang ti salas ti basit abalain. Ay, taka di ang kwarto tinapilin. Iyunag ko ka din dita, tibag mo.
Juan William, napintas tayo ang kwarto. Magusto ak launay. Inton makapan ni William iti abroad, mapanak mamit po masyar iti balay da William. Kita man ti balay da. Ay uray siya. Mabanak tumot Kayat ko ang makita ti balay ti agbalin a manugang ta a soldado. At da siguro pa kairanudan iti balay ni William. Kas kumaitian niya. Apay kung mga ibagak ngay, imbes asak ti nakapanunot, si ti mairana o di ti napanunot ka o. Jakman amukan ka. Day talabagbagin ti pampanutan. Mapan kami ni airport. Agkanad kayo dito, ya. Saan mo aliplipatan ti binulan nga allowance ko, han? Ipauit mo adagos. Di ka madanagan. Pauitan ka adagos. Ngam kabayatan na jak pa'y makaipawit. Alam pa nito, eh. Uray, basik pa'y agatan. Ay na, agyaman ako na William. Agad kwarta. Alang arudan. Mapana ko ni di pagparadaan ti military truck kapag luganan mi ama paniti airport. Sige nga, Rod. Saan mo aliplipatan ti kwarta, Juan? Jay laang ipauit mo tinamnamaa. Nasapay nga oras, sakbay nga agrubot ti military truck amang itulod kada tayo di airport. Anya ti plano nga raminan. Tilasog ti may nga oras, bro. Mabalin ka di akaduan na. Tamapantabas iti kantin ti kapidwak. Ha? Sa bagay, asidag matkat di dito ti kantin saan ka di? Wen, darasan ta. Tapno makasublitan pladagos. Sakbay amapan ti pagluganan tayo. Sige, mapantangarodan iti kantin nga ibagbagan. Agyaman na, bro. Manong Ronnie, ipagtay may kamanan. Ada ka duwang manong? Tinagtang resultado ni William. Kwa ading. Umay kulay baga, ngayon tun madamdama. Agrubuatan ti military truck apag luganan mi amapan di airport. Agkuyog kayo amapan ijay abroad, manong? Wen, Ikarkaranan ko. Asapay kumatanapya kayong to amin nga agkakadwa amapan ijay, manong. Mailisi kayo kumain ti anyaman apagad. anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na tinggan, tituloy ka serye tayo itaalawasan na pauwan. Maikari, dito ang drama tayo, di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kata kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Di Masakbayan. Di napalabas, iti pa nagkikita da Ronnie, Nanaela Cancheri, naragsak na gitoy. Ngam idiimbaga ni Ronnie ang maibaon da ijay pagilyan nga gugubat, nagdanag dagiti agina. Kabayatan ti panagsagsagana dagiti soldado, napanpay da William kan Ronnie, iti kantin da Cherry. Papagayam, dengken ti tuloy ti serya tayo itaalawas ang pauwan. Maikari, dito'y drama tayo, di masakbayan. Agkuyog kayo amapan ijay abroad, manong? Wen, ading ko. Ikarkararat ko. Asapay kumatanapya kayon to amin nga agkakadwa ijay, manong. Mailisi kayo kumaiti anyaman na pagkat. Nagkaman kami ading ko. Dahil tanasamit abalikas mo, ti balong mi amapan ijay gubatan. Nagpintasan ti kapidwang. Nakita ki din. Ngam balasitang pa idi. Ita, balasagan na nakapimpintas. Kung natunot kan ka, napintas kan nasingpati kapitwang. Jerry, napintas ka kano kuna ni William. Sige, in kami. Tama nga mapanawan kami.
Anya ti imbaga ti kapitwam sakbay api manaw da. Mangrabrabak la siguro na. Naragsakan ka ba't anak ko? Isan mo lata ka di anaponas tiriknam iti day di asoldado. Italimang ko lang iti kaunggak ti marikriknak na. Anya mamon kat adamot nagasgasan a babae iti biyag na. Uy, nanak. Oray adariknam iti may sa a tao. No adda nakauna, ay iawan mabalin mo. Wen na. Isungaron jay kunak nga italimang kulata iti kaunggak daytoy a panagayat. Makasarak kanto iti napudno nga ayat, iti husto a panawen, kan gundaway. Tsak amo no dumtag pa'y day tagong daway na. Awan magmaksay kanyak, no agtali na edak abalasan itinggat-inggana. Saan akasta ha? Kasano no awanak to na. Asino pa iti katakon ay nay mo iti piyag. Di na ka ditulungan nga dalos balasang ko. Nalawa ti dadalusan dito'y balay. Trabahong day tanana. Si katikir-tikir. Siyak mo ti amo. Ta siyak to ti asawa ni William. Kwa, kidaw katulungan ako ma. Tamarigatan na nga dalos. Dakkel unay to'y balay da. Dalosam ti umuna akad sa aran ita. Inton bigat ti may kadwa akad sa aran. Kasjay, no saan mo amadalusan amin? Di nak ibibiyang nga amom. Dalosam ti kwarto, tadda papanak. Dayto'y kanili asawaan ti anak ko. Bastos, sadot, kandugyot. Jaklag di maanusan akabalay ti kastoy at tao. Ambisyosa. Uray ko manusaan ang nagrawat. Nabalik ti wallet ko iti kwarto. Saan mo ka din na inala? Sa anak nagtatakaw. Kan sa anak pa'y ngay munag iji kwarto. Tajak pa'y nalpas ang nagdalos. Dito pang ipananda ka dagiti nasugatan tinang idistinwan da kadata. Tumulong ta amang ipan kadakwada iti pagagasa. No kastoy agubat, kasi dagiti may raman na sibilyan. Saan lang nga sibilyan? Pati da tayo nga day ti adayo. Kat kinid daw na titulong tayo kadagiti kaalyado tayo apagilyan. Ay, una yan dagiti umay day nga nadangkran na soldados. At tanapot iti ma. At danay katan iti saka. Kanadda tayo. Nay, adamanan isang patdaan na kay stretcher. Umay ka, sabten tayo da. Ay, at damanan. Manayunan man nga roden tinasugatan na soldado. Wan nga ron. Kaasi naman. No apay ngamin apalubusan dagiti pang pangulo iti pagpagilyan ti kubat. Adu ti may raman. Kunatay may sa agayam ko. Ano kanu addasan na pagkinawatan ti dua presidente. Isudalangan kanu ti agdinanog. Sandan nga idalan iti kubat. Nay, nakapasyar ka mat dito'y balay. Kasano'y di balay ti soldadaw? Pimanawak pa'y, tamadama ti dalos ti caretaker. Agsubli akto inton madamdama tatang. Sumuro tak, tayo nakmamad kitaan ti balay ni William. Anya ti aramitin nyo iyan? Inaklang mat kitain wano pasyarin ti balay ti agbali na manugang ko. Mapanak inton madamdama. Nakadalos kan nakaluto mat siguro ti caretaker. Nakaluto ko na. Ay, itjayak mamangaro damangan. Imbag no inlakam na kayo, tatang. No di nak inlak ay kan nagdya kanin na kuma. Pagluto iti sa balay, ta iso ti kanin na. Kumusta nga tamat na manong Ronnie ija na panandago batan na? Ay, kasano ngay ang maamuan ta. Ay, katawan kanumot signal ijay. Nagrigatan nga iti sasaadan da ijay. Makapadanag mo ti kastoy. Itapay anatuntulan dati kabagyan ta. Andamon pagdandanagan ta. Panakairan-ranana nagkadwada ka ni William anay destino iti gubatan. Agkadwada pa nga imay nagpakada. Sakit nadlaw ko. Tinalyaw na ka ni William. Idi pimanaw da. Sayang day ta pa nagtalyaw na. Adamat nga rod kaayan ayat na. Ay,
Dumanon tumot lang ni panawin nga adda to agarap kan ka. Saan ka maawanan itinamna mataubing ka pa imay. Saan ko atarigagayan nga dagaram kanyak nang? Di mo maibaga dayta, taditay amo ti pasama kan gondaway. Adda dagiti banag, asaan tayo anam namaan nga mapasamak da. Kapayatan ti panaglabas ti panaway. Kaano ti plano nga ipapanidya balay ti soldado? Apay adamagay, di mo ko na sumurot kamay. Dakas ka day no mapantadwa. Kitaan talaang ti balay na. Awan ti aggatang itilakom ijay. Nila ang vina ken ti caretaker ti atay jay. Ay, sa anak mo ta mapanagla ko ijay kait. Mapanak agpasyar. Parke ka di ijay, taing kagpasyar ako nam. Apay nga rod asika kat mapankamay. Sa anak ama panagpasya. Inakagkita, no at mabalin ko apakairanudan ijay. Pakairanudan. Anya ti kayat mo asawan. Ay, di mo damagay. Diskartik day tao. Ne, asino day takadwang balasang? Apingin may dito eh. Iso ni tatang ko na na. Apay kasla sa bali ti panagkita yu kan ko na. Anya ka diti umay na aramidan dito eh. Na, apay adamagam, siyak ti may santo abumalay ditoy. Di kan agdang magpay. Dakas ka diti agdamag, balasang ko. Awan nga min ka-is kan na ti damdamagan. Oh, nakaluto ka ka diyan? Nalpasan, nga para iti wala ang tao ti luto, balasang ko. No para iti doa tao lang ti inlutom. Kanin mi kinitatang ko. Mangiluto ka langan iti sabali akanam. Ha, nagbastos magtandag ito'y nga agama. Makitkitam ka di pa'y ti kaayan-ayat ni William. Anya ka di tinagan na. Vina tinagan na na. At dahil hindi pa nakakitak kan kwa na ijachindaan. Saan ka di ngam amuna ka? Di nakakadipansinan no kasjay nga agsabat kayo? Saan kami unay anasidag iti tunggal may sana? Kasla na panakkel man. Manipod adan relasyon da ka ni William. Saan ka di anabiit dalaang anaadaan iti relasyon? Wala. Agad-adal kami at ni Vina iti may sa pagadalan. Nadistino mat ni William iti asidag ti pagadalan. Taadan sa nakaibaw nanda ijay. Sadyay mo nga rod nakita ni William. Wala. Ni Vina tinakitak nga imuna nga imasidag ka ni William. Nakiselfie. Idi kwan, nagbalinda nga gayam. Kasla ni Vina, tinangarami ni Kususan, tapno na ginasidag tirignada, kasta ka day. Kasla-kastan na. Ada nga miniditi kasla inaramid da a checkpoint iti asidag ti pagadalan mi. Di tabangira kanto nang. Wan, malagip ko na. Pasaray anda soldado di tabangir akat to. Kaputa maakit kidi nga ado ti rebelde ang magmagna dita, nga agturong ijay bantay. Saan sa kanong agbayag ti kuban? Talagtutulagan da nga dosis 5 ti duwang agkabuso. Nasaya at mat, tapno pagawidan da tayo. Ay, may ramraman tayo kat dito eh. Imbagkit di tas saan tayo akarama na may baon iti battleground? Narod, barang makaawit tayo. Malagip ko gayam ti kapituam. Nabayag ka di saan kayo nagkita. Ubing kami pa, di pimanaw kami dyan lugar da papa. Nabati da dyan lugar mi. Ang midikwan, imalis damat laan. Oh, kaslan ako nam. Nga ijay kayo ni syudad na nagkita. Puno na ita bro. Dinakpay nga ron na bigbig, di nagkita kami. Nanganak idin iti kantinda. Ngam sumagmamanon atawan ti napalabas. Idi lang na destino kami ti dayja abanda ti syudad. At da display nga arak dito'y salas. Kaslamayat ti uminom Kwa, display ni Sir Dagita.
Saan nyo ko maapakibiyangan? Naimas lakit di dagito nga arak. Ay, hindi ka man mangala iti baso, ta uminuma man dito'y salas. Anya, uminom ka nito'y salas. Ay, saan ko mamata? Nay, asino ka kumamang iparait? Siyak ti ama ti agbalin nga asawa ni William, nawatam. Agasawa dan tungata. Agparparit nga kanyak, akas lasaan da nga katuluyan. Apay kumasan? Injag ka din ni William ni Vina ditaoy no di nasawain? Kasta nga tanga agpaiso. Oy, tay baso nga ibagbagak. Ika mangala. Kunak man no awan kwartang. Apay nga rod, nakainom ka. Ah? Mayat gayam pagpasyaran ti balay ni William. Naimas ti makan, ken naimas ti arak dayjay. Nangan ka ijay. Ay, adda ka di pa'y arak dayjay kat awan mo't ni William. Ada, istitsed nga arak ko naman. Naglamuyot nga gayo si ti Karabukaw. Insarak mo man nga rodan aday tangiwat mo iti ara. Anya ko mati pakasik naram kat di mo matkwarta ti gatgatang ko iti ara. Ken libre dayjay, naimas pa. Dayta ti paglaingam. Di ka pa'y mo't ngamin agagawa. Tapno maadaan ka iti trabaho. Udi agtrabaho aktaw no kayat kao. Di nakmandaran no di mo kayat ti makaraman. Dayta makidaw-dawat akanayon ti amom. San ka nga ron adumawat kanyang iti kwarta? Tadi kan ikan, lokaw! Manukan iti taman ni Jerry akapidwa. Inauna ak itiin na matawe. Kwentaam, namano, 29 ko ita. No 29 mo. Inauna ka iti inam. Kaya't nasawan, 23 na ita. Wen bro, 23 na ita. Apay ka di adamdamaga. Ba? Nadamag ko lang bro. Nagpintas dahil siya kapitwa. Sa bagay, napimpintas ng ni Vina akaayan-ayat mo. Pudnuti ko nang bro. Ingkarim samat ka ni Vina, nagkalaysa kayo apaman na makaawit ka. Saan ka di? Depende. No, anya ti kahit ni mami. Madlaw ko nga rod, kaslasan ka pa nakasagana amang ikalay sa kadkwana. Kas nangarod bro. Anya ti aramidak. Ingkakadimanan isarak day tangiwat mo iti ara. Ay aglisi kay ti pagnak. Ape adamagam no papanak. No adamat papanak, saan mo matadamdamagan? Basta makita nga dawit mo abaskit kan bigao. Apay kumatamagan kita mukon ngayong kaglakaw. Makapaawan ganas ka kasarsarita. Nawan ka man laangan. Damag ka. Adda ka manan. Anya manan ti umay mo aramidan diti balay ni sir. Kasla sino kami tingag sa kanyak si ka-caretaker. Intad kanyak ni sir ti karbangak amang kita diti balay na. Kastamot ti na. Impyarda kanyak na ito'y abalay. Aglisi ka iti pagnaak. Umunegak. Ingka mangirwar iti baso ta uminumak. Ti kadi-display manan ni sir ti inumom. Anya kumangay. Di mo ko na nga da-display tapno iso ti inumay. Kasla ka kalalayman. Eh, Kaya't mo, taayabak ti ina ni sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryetay wita alawas ang napulwan. May kari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagod ko na kayo, TMPBC Drama Production Center,
iti DZWT 540. Ganda ito nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.